warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja lan critaake sapa Tabrani Imam Tabrani wa Ibnu Khuzaimah lan Imam Ibnu Khuzaimah wa Hibban lan Imam Ibnu Hibban fi sahihaihima ing dalam sahih lorone Ibnu Khuzaimah lan Ibnu Hibban. Ana Rasul sallallahu alaihi wasallam ing setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'a iku pirsa sapa Rasulullah rajulan ing wong lanang la yatimmu kang ora nyampurnaake sapa rajul ruku'ahu ing ruku'e rajul wayang korulan nutul manuk sapa rajul utawa banget rikate rajul fi sujudihi ing dalam sujude rajul. Jadi hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabrani dan Imam Ibnu Hibban ini menerangkan bahwasanya pada suatu saat baginda Nabi Muhammad SAW itu melihat ada seorang laki-laki yang ketika sholat, ketika dia rukuk dan sujud itu seperti burung yang lagi makan. Jadi kayak burung dara. Burung dara itu kalau makan kayak apa? Ini kan. Jadi kok enek wong sholat tau rukuk karo sujudnya cuman gini, maksudnya alias gak tumaknina. Maka pada suatu saat Rasulullah itu pernah melihat seorang laki-laki, seorang pemuda seperti itu sholatnya. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau mata hadza ala halihi, mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Lau mata lamun mati hadza sapa iki rajul ala halihi ing atase tingkai rajul mata mongko mati sapa rajul ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yaiku mati sapa rajul ing atase liyane agamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya ya apa? Ketika ada seseorang yang sholat ketika ruku atau sujudnya itu seperti burung itu tadi, Rasulullah ngendika orang yang seperti itu seandainya meninggal dunia maka tidak diakui sebagai umatnya baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alias mati dalam keadaan non muslim. Makanya minimal ketika kita kepingin sholat cepat boleh, tapi harus tahu kaifiahnya, tahu tata caranya. Ya minimal kita itu tumaknina. Minimal tumaknina. Allahu Akbar. Berhenti sejenak. Kira-kira bacaan subhanallah. Allahu Akbar. Meneng. Sami Allahu liman hamidah. Meneng. Allahu Akbar. Meneng. Jadi malah sah. Cuma ya Allah ya Karim. Kita khawatirkan kita itu sebelum menyempurnakan ibadah kita sudah meninggal dunia. Itu yang kita khawatirkan. Ibadahnya nggak sempurna, ngaji nggak rajin, nah ini bahaya nih. Makanya kayak yang kemarin kami sampaikan, yaitu yang menyelamatkan kita dari ibadah sempurna itu tadi ya kita rajin-rajin ngaji, rajin mencari ilmu ngaji seperti ini. Maqala mongko nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masalul ladzi utawi sifate wong la yutimmu kang ora nyampurnaake ya ladzi ruku'ahu ing ruku'e ladzi wayang koro lan rikatan ya ladzi fi sujudi ing dalam sujudi ladzi masalul ja'i iku kaya sifate wong luwe. Masalul ja'i iku kaya sifate wong luwe yakulu kang mangan sapa ja'i tamratan ing kurma siji wa tamrataini lan kurma loro la yughniyani kang ora bisa nyukihake karone anhu saking ja'i. Maksudnya orang yang ketika rukuk, ketika sujud seperti itu seperti orang yang lagi kelaparan. Orang yang lapar, habis itu dia makan kurma yang satu belum habis itu sudah dimasukkan lagi. Maka orang yang makan seperti itu dia tidak akan bisa merasakan nikmatnya makanan yang dia rasakan.
Sama ketika kita ibadah kok seperti itu, seperti burung ini tadi. Maka orang yang seperti itu tidak akan bisa merasakan nikmatnya ibadah yang dia kerjakan. Padahal di dalam Al-Quran kan diterangkan, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Orang yang sholatnya sempurna itu akan mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Pertanyaannya, banyak orang yang rajin sholat tapi maksiat tetap jalan. Banyak orang yang rajin sholat tapi seneng korupsi, makan haknya orang lain dan lain sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Ahmadu lan nyritakake sapa Ahmad, la yanzurullahu ila abdin, la yanzurullah ora ningali sapa Allahu Gusti Allah ila abdin marang kawula la yuqimu kang ora jejekake sapa abdun solbahu ing gegere abdun min sujudihi saking sujude abdun wa ruku'ihi lan ruku'i abdun. Jadi hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad bahwasanya Allah tidak akan melihat seorang hamba ketika dia ruku', ketika dia sujud itu tidak sempurna. Ketika ruku' itu enggak gelem ngelurus nih ngeten. Atas kaifiyah yang diajarkan oleh baginda Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Tabrani lan nyritakake sapa Imam Tabrani ing dawuh man sholaha, man utawi sapa wonge sholaha lamun iku salat sapa man li ghairi waqtiha ing dalem liyane waktune salat, walam yusbil lan ora nyampurnaake sapa man wudu'aha ing wudu'e wong, wudu'aha ing wudune salate wong, walam yutima lan ora nyampurnaake sapa man laha maring salat khusyu'aha ing khusyu'e salat, wala ruku'aha lan ora ruku'e salat, wala sujudaha lan ora sujude salat. Jadi hadis dari Imam Tabrani ini menerangkan barang siapa yang salat sampai habis waktunya, ghairi udhrin yang dimaksud. Orang yang salat asar tapi salatnya ning waktu maghrib. Wong sing salat maghrib ning waktu isya. Lah wong sing model-modele kaya ngono lho sing dimaksud hadis niki. Wa yusbihu wudu'a wa yusbihu wudu'aha lan orang yang tidak menyempurnakan wudunya ketika mau sholat. Jadi intinya kita harus menyempurnakan wudu kita. Walam yutimma laha khusyu'aha lan orang nyampurnaake sapa man marang sholat khusyu'aha ing khusyu'e sholat. Jadi antaranya lagi yang ditekankan ketika kita sholat itu harus khusyuk. Wala ruku'aha lan ora ruku'e sholate wong. Maksudnya apa? Ketika orang tidak menyempurnakan ruku'e. Wala sujudan lan ketika orang tidak menyempurnakan sujudnya. Orojat mongko metu apa sholat bahia hali utawi sholat sauda'u muslimatun iku ireng tur peteng alias peteng dedet. Maka ketika orang itu sholat tidak menyempurnakan wudunya, tidak menyempurnakan kekhusyuannya, tidak menyempurnakan rukuknya, tidak menyempurnakan sujudnya, dan bahkan malah sholatnya nggak tepat waktu itu tadi, maka sholat tersebut ketika kita nanti kelak di akhirat lalu ya Allah sholatku dikit endi to ya Allah kan pahala sholatku dikit endi to sholatnya moro unyu sholatnya moro kayak kau pilih ireng peteng dedet karena kita ketika sholat tidak menyempurnakan sholatnya moro. Tapi jadi masalah sholatnya peteng ora ketoy. Takulu ngucap apa sholat doya'akallah muga-muga nyiak-nyiakake sira sapa Allahu Gusti Allah
kama dhayya'tani kaya yen to niat-niatake sira ing ingsun hatta idza kanat hingga tetkalane wujud apa salat. Jadi salat iku mengakhiri ndonga. Teko wis rupane ireng kaya kopi gak ketok. Ngomong karo Gusti Allah, ya Allah, wong kuwi lho ndike ning donya iku peh ngonyek aku, nyepelekan aku. Menyia-nyiakan aku saiki wis disia-siakno iku ya Allah. Iki kaya salate mara demo. Jadi amal ibadah itu ya iso demo bae. Haitsu syaa ing dalam sekirane kersa sapa Allah. Diumpamakan seperti itu. Jadi salat itu nanti akan datang menemui orang yang menjalankan. Nah, salate api ya nanti datangnya dengan mencorong. Goleki wong dikik sing betul-betul memperhatikan dia. Maksudnya dia salat itu. Lufat mongko den untel apa salat kama yulaffu kaya yen to den untel saubu apa penganggo al khaliqa kang wis amoh summa duriba biha mongko keri den pukul kelawan salat wajahuhu apa raine. Jadi salat yang disia-siakan itu tadi dia selain meminta kepada Allah agar orang itu tadi disia-siakan juga oleh Allah. Selain itu sholat tadi itu sekarang sama Allah yang warnanya hitam itu tadi diuntel-untel kayak gembal lama itu habis itu dilempar. Iki sholat. Ibadah yang tidak sempurna itu akan dilemparkan kepada kita. Dan dia akan menuntut. Kewajiban itu pasti akan menuntut. Awake dhewe ketika di kewajiban seharusnya melakukan sholat, kalau enggak sholat pasti akan dituntut nanti sama sholat. Wa muslimun ya fulanu la tuhsinu sholataka wallahu alam bisawab.